Ари ацҳа иаманадоит Лабра ақыҭа аҩадатәи ауадатәи ахәҭақәа. Иара зхы иазырхәо ауааԥсырагьы рхыԥхьаӡара рацәоуп. Урҭ рыбжьара иҟоуп есыҽны ацҳа иқәсны ашкол ахь ицо аҵаҩцәагьы. Ацҳа араҟа ихырҵеит ԥаса ихыз ашьапыла-цҳа аӡы ианага 12 шықәса раԥхьа. Уи аахыс амш цәгьақәа раан иара ахқәа маҷ-маҷ аӡы иҵнаӡәӡәаауан. Аҵыхәтәантәи аӡхыҵра ацҳа зынӡа иарбгеит. Уажәы араҟа автомашьынала акәым, шьапыла ақәсра шәарҭоуп. Ари ацҳала, нас, ашкол ахьыҟоу аҩада ақыҭа ахәҭахьоуп, аҩада ихалоит арантәи ашкол хәыҷқәа, ара амашьынақәа ықәсуан ари ацҳа. Иахьа нас даже убоит, шьапыла уқәсыртә еиԥш иҟаӡам иара ацҳа. Аиҭашьақәыргылара аҭахуп, имаҷымкәагьы ахарџь аҭахуп, нас, ишыжәбо ала. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо иазгәеиҭеит ацҳа бгартә еиԥш ашәарҭара шыҟаз заагьы ишырдыруаз. Иара арахь мышқәак раԥхьа дааны аҭагылазаашьа еиликаахьан. Артемон Габилаиа иҳәеит ацҳа аиҭашьақәыргыларазы араион абиуџьет алшара шамам, убри аҟынтә иахәҭоу ашәҟәқәа еиқәыршәаны атәыла анапхгара рахь ишырышьҭхьоу. Қьаадқәа ашәҟәқәа зегьы еиқәыршәаны, иахьа аҳәынҭқарра ахада ихьӡала ашәҟәқәа ҳашьҭит, ацхыраарак аҭаны ахаҵгылара ахылаԥшра арҭап ҳәа. Ара ҳара араион амчала ҳамчгьы ақәхаӡом, нас иахәҭоу изықәнаго аспециалистцәа адгаланы, нас хара имгакәа ацҳа еиҭашьақәдыргылап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳәарада, нас ари ақыҭа азыҳәан ацҳа еиҭанеиааирц азыҳәан амҩаду ахь икылсны, иакәшаны, Кәтол ақыҭа иалсны, убыс хыхь ихалалароуп. Ацҳа аиҭашьақәыргылара анаҩсгьы араҟа аӡы-аԥшаҳәа рыӷәӷәаразы аусурақәа мҩаԥгатәуп. Лассы-лассы зҳәаақәа ирҭыҵуа аӡиас ирбганы иагоит анхацәа зқәы аарыхуа адгьылқәагьы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.